neba senga ki abana kwa uretwe bara kwa na so igwete batebe asaiga na gote mono togarerie tonyora se tokomanya igona uminogenda ka aoyo gorkumagomere iyago icha ate bistibi ninga bona sia ikeire bona na ira niraiga na ndo ko igwe burade ko nagotera abune chinkondi batakeire chikobi ne chingundi tokomanya sababu na ndi ko igwe onjo iroteri ani kumbe to pimaine ani kumbe to kembaine aheto manyetie sababu iga ichire ate benganje nonye na ire tue se itonga hii muenda tezi naomo marejeo ni wapi igana utanya kuchandika nande kuchiara gero chandike kyaro kumoirase arwa matanga njoyo nankonda moroke ekyagara tatanga kyakoroku ujiota ayatigabera anarubogi mabura monarubogi mubuya yenere 21 wasam elio ingonyi borere tabana aba niko nasiretie abana bane ngati gwende bosa uno mogomba niko na osatue ngana gotayaya ine ningondererete ekiagara kaka kete kara kasini ni muna babare bosia wono chire ne purado wono kumena ki na nyawa tana no yone ona da no yone ojiko moriere liya ami kieningo ekia umonkero akiri rede wono ngakia ona ka kukorongosa nganje mama ale korokurusubera so abaya renge kenyabu macho akabara bu mate wate bangaro omokungu na bwate ko ruororo ochiete na kamwana kamora lakini kieni kwenye tinda akoranga ki Igomo sa chonde kwenzi oromo kutano ga abana baho bachiete ka ukijua ya kwamba ngabana abuinjera bare bago koranga ki na mokungu ore mokutano oyo akero kwa cheto gatebi kunga ngomo kungu na cheta kana na abana nga na ba ayeka ukijua ya kwamba ngomo kungu oyo injerare ago koranga ki akoirana ne Biblia teo na mogambi ore mokutano oyo amangana muna yekera korentwe kire mumunecho basomere kebunge gigioka korana na barabu bagendenka baorokia abana abugese baokora na musacho ole mukutano bana bawo bachiete matanga aotago chaka ngangonye bana bali bachiete mbara ateru iye kurate kobekwa bana barabu bali korera yara mbara manya gose igo bago ija bateba nganko wana rende ko tate ro timokire wana rende matanga okagendera no bugima okagendera mboro manyete bono iganta keteko genda mbeke gento tukuruka coat injection akirende tata mbora no manyete nga mama ndusu bera are korokwa na ande ntora aterua go ikatua aterue amatanga manyako koranga ki ono matanga otako genda nkora amenyore mojari no mbairi bako manyete bono mbayi ukomanya ekiagara nkora amenyore baka abana babaterue no nyane nyombe koranga ki igona atebira bakungu banganya koruchi ngabagenda kotara egera makweria goja bamaje kosubwa abantu kai ayekaranza buo ekoroka onyore na eno okorete ki tigobore mbobonge sani nere yara gatera ka moiseke marisera tigobwero lyo bonge manyanga baiseke bakorire ngaki babuchire ikaranza Dari tak nyaka danga tindo chie kindoche ngabana tinkora tiko zenga ki ngana ande ko chonya nchiero mokalani ngirende kia kobet aye karanza ekero gatigati mosaja ga kunya koteba nganchendo che nganto gokorana matabi ngana onje na bondo che nganko nganyore ontigere poma igoyo kogenda nere oyo gotigara ningo yani ngaiteri kware ko sumaili ngora ibamwe to yere mesa na okoroje bano ko sumali okankorerore ngogo chiko gwanja ke aya matabi ngana nje na bando che nganto to iko cha gokorera aiga nko ndore ko gorobore momoro ke tikana yeko na kanyagari kukwana ko siaro ko ke ande na janga nyora aiga omotoyo to komanya obotambe buwaye gosobo gare akarotarana jwa muna bano nganaiga omondo nage singa ne chibutire ngole lakini orabe kunza to gopimu na mokungu masaja ale moyo ta kumanya uya bu masaja ka ba moyo akaro masaja akure na lya kwanza kuwe bolinga andi no bwenge njolenge lakini akaligenda anga no ne west
yani kumbe no muntu bwenge njorenge yana bayabaiga igone kera cyakire kunyuga nyugwa igone kera muraba mwaba garukire bana bamatenga ntoigwetie kitoigwete igone kera batombukire buroti igone kera banyanyire kingoko ekera bakorire bitu buna bitari gokorwa yario inyoranga ki naringo ana yatamu tuomera angamba muobo wono musaja kare moyo na bekebere kara musika ekiagera ne ro korete ki no ma tenga ngonya ta kunywa meta kanga mangana ko ngai ekiagera kanga anga yakana ebigori byao esani yera bugane kogoki lakini bona muno ole buo iga era buga no tu ale mejando nero no nyamba saja bale moyo omukungu okare moyo to komanya maite mwana otanya kotajanse ta maite muno mokenyo okobeta bori omwana oli omotaka nero ora gotebi ngatigango kani ngatuaya eteire gomo saja kero mokungu ale moyo yoko gwa kunyatanga kesa kukieke bono na nyuomete nkieke lakini na kiete ngeretera ekero mokungu akure na liako nyoranga kani enkago ya galia ndoje bono konyengangiri bono nayo mokungu kare moyo aya nonyo ikira se tuwe kiro motubu negetonga muanje bunare go ekiagara kare go gwaterete ngo muanji sitera ngatingo kueba arogendo ruwa ngakirore tigaroma maritati bakengori osaba no dali besani eri arota je aya muanje go no moroje go ekiagara no bwenge ncho abagaka basaja abakungu babo bakure ago ikaransia gotebia ya etire yo teranga no nyenya getingiro kenetu tiganya gokoranga ki igokero mondo no bwenge yari wana anya koruliri gwa kaibolo tino nyamba no kwa nya kunyuma igoka getenga ka ayekanga muyore kei kanga bantu bakwa baete kenyoro igokwa manyire bona bari kucha kokwa bo ara odofu tuteni arrest 10 akiri goetera so mokungoyo bona bantu bari kokwa bo igonkinta inta tego teba kero monto araro yonde ngano bwenge nja korete ki ari amurabaro mokutano yo bakunya kuyonja onjori ngambara manoro kunywa mane miaka ya beire aya go bwenga inete chaka kere kenda enda no nyangu akure anyara kwatigire kende osaba no talibo urabano mokaya tatige tiverigisi turabwati uyanda kanyara kawali kya mokaya bataranywa nkyoga nyete Biblia goteba abano monta konyora kare ne chinguru cyo bakabuwaye igobanga kinsara kireko bakokwa monto ki Psalms 127 verse 4 no amangana yali nkibano wanyete miaka kona kogena no yondana kare ne ro kare kona kwero ra segete bano bokuja kumera na maubuoka olo ne musinyu ko kara kiburani ekyagera bango boliyo buyaba ko kara kiburani mbokora tiki bano mokumira na bali moko tebani ngoma tuli kongosa noli oteba tuli kongosa ngabana ko kaso yonde goikaba ndoto menye ayo mako kaso yonde buweringa ko sabana taliba ebo ki mabo manya ko gendera to korengana emejanda ya soi igongita gete ko teba sika omoboraka bakungu bano baje baranyuga nyuga naumi ta goja gotenna njira akwa ni mosachonde yoja ko intuba ne itali are sababu akorera ta gosenga ki bano ojo ya igwe bano hoko ya kuana buye bange ngatene ara garuto masaja ya geita nkiye ke bana kono kotonyuga nyugere kenyo aye no kuarenge iwa Isaiah 47 verse 8 and 9 bakungu bali bakunya konyuga nyuga baboraka Neba senga ki abana kwa uretwe bara kwa na so igwete batebe asaiga na gote mono togarerie tonyore
tonyora ase tokomanya igo na uminogenda ka aoyo korokuma komere iyago icha ate Stephen ngabona asiaikeire bona nairanira iga naende okoigwe brade ko nagotera abune chinkondi batakeire chikobi ne chingundi tokomanya sababu naende koigwe onjo iroteri ani kumbe topimaine ani kumbe tokembaine ahetomanyetie sababu iga ichire ate benganje nonye naire tue se itongai mwenda tesi naomo marejeo ni wapi igano mutanya kuchandika nande kuchiaraga ruchandike kyaro kumuirase arwa egente kia omonto aranyare gokora no koria na kunywa yebano na kogokera ebintu ebyachandekeire kobinyora nkamanyanga nonya nayo nigo akorwa ase okoboko kwa Nyasaye babinto ebinto anya byakire ete ebinto tokarangaki abinto abalaka ite ebinto tolie nonya twakure tokutura abantu tore moyo iga nonya morogi otare gocha kuya tebe nganarenge nchiora kini yeli ara goika korangaki ekyagere steki ne koreteki hey ite ebinto muna tora bangaini kwa mwezi kiro kwa metenga papa prenda njugo choro nduseli gento kera tari gento ko musimo gaka ko kwarangeri ngo moi kora lyote abiguri ngano tegene hey gento kyokorusia moi kara lyako boli ngaki buya buyegente ke kya omoyo kere yani ndero wacha tomanye tingeke ro keri kya gatire egetamba keri bekerete kurugo asi bano gogo mogako icha kwa kumena ki ayarusie mbura ya motuera susubalire iga ikagaria oegwe siginonga hapa ni kubaya ensema kiere aminto aye omoiseke igwa tegerera mono eba bono abantu baino na abe nyumba yaiso ayabana korama gendero buo baekerige koko nyora asuko basira asubo gimobo lakini ibintu byamagenderero etyana yobwata abana bagosoma erinde banyore efisi tade banga inje na basoma na batasoma ngabana maete ane ko chikenyoreke nderi asemite kana tigi obengora jade kore ana no ruara to ko rie gitaringia moyo ne kira igo mana senge chwa tokole ko mayari tukoli arero ene cheikire chinga kikoko igulingana lyao twasamire gore sanga mana tuwetera somoika kwana mana tumnora rero bya na kuosaba sieso yoro matolio ito twachira senkeye asengencho yokorara ko mwana fifiani na tuamanyire nga twesi korara tole aijalishi makweli kitora harare lakini okorara nkoro ono nabana ali kuirali bageli gante benga pole ase family mono ase Christine amona danikani omonene buo buyo bonge abalemie ekiangarnere omolemi obene ntuna tobera tuna kotebanga ma intuto konyara lakini oyo konyara nyasao ito ole moyo igo monene buo buyo bonge tiga balemie chinga kiechi chiobo kendu naende karamangana buna ya beire Christine na danikani anchera na ngafiviani otimokire namba ibere mono rengera ligo chaka komenyo bogima ekero viviani ataiyo namba isato bono genderera advance tago tigera abo genderera na kende mware gokora ekiagera egiatie kire ko bakiabeire na kire kogera doubt aho tebanga bono ninche ndagenda so mwana oyachire ereta gokora ngaki tago chasende bona nchira nango mwana otimokire na inde ni ntutwensi turagende asa kogenda litukolyare igo twamona na buyo bonga balemie amona ngina koro karongo na gosoma maliko na acha kugundwa ngaba cyo koro kumbe ne chigutwa ase chisokoro chiabo omongena mere ni pole ekiagera egutwa yao ya ruro abana nyore mere ngani Sulemani atanga ngaba cyo koro ne chigutwa
ine amakweli muna ya Vivian naro rorogose naro ngaya mangana yale Revelation 13 verse 10 ulioka soma Nkaiwa erio iri tego te abaigo 13 verse 10 Revelation Omonto gachoreirwe ogoswa goika oswe Omonto gachoreirwe ogoitwa nomo yobirende goikaitwe nomo yobirende bona na abachanu barabe no koremereria na ubwege nuwa ingon kinara ntereke bungeke inkelinga amakweli naro nande twensi nkorara tole na amakweli kero montara arare na amakweli ao kubwate kanabona choreirwe ine ababa nire bona Vivian imbaira negose naende Isaiah 26 verse 19 Isaiah rongevera Isaiah nemo ibungo 19 Abantu baino bakwete mbabe moyo naende. Abantu baino bakwete mbabe moyo naende. Emebere yaba akwete nebo. Emebere yaba akwete neboke. Abumwaralire ase amaroba ime. Bono bali baralira ase amaroba ime. Ine Vivian naboke naende. Naboke. Nakiekogera Yohana agoteba tuto kumia saya Lorenza ngochere ekero bali baraira ase chimbera baraibuge ntoki elio monene baraibuge tureri baraibuge konu nabange baboke asoboge mabwakare na kare nabange baboke asogo sira bwakare na kare igoko boki gunkoro lakini chinsa moirenga ibere Omayete na tonako te Christine na Danikani na batoko na kubatebi ngaremereria na ende karongo na kuliria mariko ngaja konyoranga na batoko kwana lakini barabona abaibori na babaigwete ngango kwana tole lakini tibaigweti ninki Jeremiah 31 verse 15 Jeremiah 33 naye amo ebungo 15 Ayanaro omonene agoteba Elio giria igurwe korurama okorera na okweumia Raeli nkobarerare abana baye tanje tiare miwe igonga na tona kore mi Kristini na bako igonga na remete lakini na eno kujikoyorake ayora Vivian takore tiki taiyo mwana onyara elio kono gotebiwa na baiwete ngango tebiwari lakini nkorerare abana baye nakia ko arastera isate ibungo bitatere agotebanga omonto gakorera motigarire na gentoki neliogi elinde endumesoke amakora wanuri kestera kerigiba kagekobore Kristini omana tigabaremi omwana tigatimoke aso manene ekiagero manene namanyetenga insemo kiara mubeke na intutumanyenga eliko bwatia bona neriaye eriane neriao ekanarigereria esakareye narigereri narori ngana geterigia ekanarigereria igeri kirengo mwana Vivian nigarenge omoshiriki we kanisa yarari nimeta bange gamu baikorigereri mwayare goshiriki mwangaza igenjerenga omwana oyo nabamanyetenga nyomba mwanyasaye no ogotoleka kore mwana nonya na Bible nabo bamanyetenga barabubuka mba konyara oyo ora banyarire nyasaye ine irabangu akubuna bono esa karerie korokwe yurochi ngayera alike konyogo shiriki ekiagara Vivian yeri kire mwangaza ayenga ibara alike omaete na bara mungongo kibale bali bakolika abana no konyoro likire
olika ni uopu ochikubona ki ni uopu ono ng'inkona kiale kuikaranza ngayo nale ko nsangapi ona ali gocha lakini bali mama tebatanga nenda senge njo mongi na gocha ono na bali kulika ko ngano nyono mwaka ko korareki gocha ale aka baminto bono ngakibone dini yabakorete yaro musacha na rukuru kudauti akatebanga na asabire ngane elimo kurwa so manana ande na yakorete ngaki ndiriri bono nuko nyaraba ngaka muganeti ekiagera dauti agotebangere amenya se nyomba yo manane amatukarenga lakini abagaka muraisa kulile none chikwaya abagaka nabangina mbarabia bangi yani barabuga yotanga na bairo mongina na baire na bana bona tikabana ko bakubwatere delibaga ekoro kalende toke ngana no koreteki baga baminto motagwancha na inwe euro chia ino echakulikwa mune ya Vivian aende igwa omwana bono ko mwegerie kanisa kago kina arabomo nene kanisa iyo inkia kwebera ekiagara kwa mwegereti ane bajanga nyoraiga omwana oli okoiborwa nyina tata chete kanisa nonyendinde nonyene keramo mogoreti nokuma nere tago chikanisa yoko kumena ki igama semeti ngai munango koibora ga toji kanisa tari ama tebeti ebinyinga biria bya mogoreti una bitanjete dini nonyano omwana oyo biashara bya dini mbikoretiki mayama ngana yale Psalms 58 verse 3 to 5 ngi Biblia yote ndio montago jaka gogorekana ndiago jaka kwange dini Psalms 58 verse 3 to 5 nero ni goteba iga abakoria mabenigo basirete korwa chinda chiangina Jabangina abakoria mabe igago sira korwa kero ngina mogoreti nabako nyoro mukungu ebwateraneti lakini kwa wadango matanga ngebusibe era biye kore onkonya kandi yuko binte sibani sibani mogaki inyuba nankoba ane kwa no wateba ane kwa kuchinkara ni ngeguro horo moiga ndute mo wasi bena mache no danga njo montale ko ngesi man off oroje eke monteke ke gocha ko igurua ke gane tie binto munebi ngabeke monteke ronge yo ngai bolo jo montago kore kanera akanyaboli mokara kuleni abanyaboli monigo bakoba abatanton korwenga kiyo koiborwa kwabo abantu bare basomere togolimo kagade kosi aire twe agatebu ngayekero montago gotebiga matebiga mona bana bagina akaro montago chiro kabesa chibesa dio tata etiko moa akahandrete kuna kwakoeresa na handrete kunya kobanga buno ko matebi gaki nkonye gaki aye mambiene na koi ma bano ke muntu minto gochiriri bona tware ngena yo nyontebi kagonga kinakora egekera mate uko moari ndio rojo monta jagete kwegero bolimo ndiri kare ababangete tini barabungi Biblia da makibakora baraboni go babwate obosongo bonga buna obwengiti bano nigo banga buna lirubi rigo ticha amato aye bano erinde tiriwa amariogi abanyamosira amariogi aya abanyamosira Kose ayaba ebi bobo ngaini. Yani ngomuntu nali otichete amataye muna lirubi litichete amataye tiriba ise ko ngoro amanyansi nasiyarwa. Maite karo montara ko tenga makengo gabekire getugiroje. Lakini makenga itaikuruzi kuraisi. Makenga iyo igare ndire ne lirubi. Omuntu kuminga abati kwetirende kyagara lirubi ingakinda akenkore. Nabantu mbale batine tebo. Batata getie nchiri. Bachikoe gukero bachikokore ngweke babigite enchiri yaratigira ndigwe asa abakoigwa lakini nduti atora abaiko mate naye tulibobe ekiagera rende otena Biblia ate abanga ogoticha mato indiringi na koratangaki abogoreti bona singencho yo mwana oyo ekiagera nginare ko gende kanisa nekera muibora kamwaro kie kanisa nakigeko gera mwaigwa ngina romo batebanga ekero bagenda kumokwania akaira mangana yo motu ndaizigora nyoro mwana okoira mangana yo motu yetaigo chikanisa kei ngeri kere rais lakini moigwa na aira mangana yo motu ora naye abana bao ancha naye bagende dini takorera abana busaigo ngoma tengo chikorra abanyarebe nganonya bako gende kanisa ngamba lyababe aye abanyarebe nabuwa bao aye regere lyabao
na kia kwera Sulemani agotebanga orokera rio mwana abugatie njera gukina karomoke okoba mogotunga gyagora tari kuba mangara iyo aya noranga tai weti omwari goja koigwari na kia kwera ari mu babana bali bagosomia abana bake bakinda gade na kira dorol barabuna bakogendera kuna gosomi omwana oli okona gokunye bitense ona gokunye bitense lakini naana ajange ko moboria maswali igoko nyora ngo mwana oria gesega bwatetie kiakie gerigwe igoti ana agotebiga uno kwegeri omwana omogiti oromoke mborogo ikaigoro na bago janga kwa monte bintu biahe amoenga kikwa mutureineti munoko okobogoreti omwana munoko na konyira nere mona koiborwa lirio mutaka masekera ero ngusomo numita 100 ogotika guchabu ekiagara manyinga mubogoretie okonyunda nabo kuarenge igorengana diango kiase yiroche omwana oyo nonyo orarire ime ya Kristo aseria talia Yesu na kia kwa Biblia batebanga ekero Yesu agocha abararete ime ya Kristo ngakibara kore igobara boki gwa monere ine irabankwara arabu na Viviani ararire norare ime ya Kristo abakweli yao igorone ya gokere gosotora nako gokaga egatona gotera kumbe igorolieta yao ndiyo ande sangano kangete dini ande sangano le meye dini lakini yoro moganda otimo gete meye dini lakini bituruturu na meye amo ine irabankwara ndibotiki aba malaika bari kanya bakurendete baraire iguru gokinare goteba omonana tigatokonya twenzi twanje dini na twenzi twanje nyasaye uno mwana Viviani anchete nyasaye ando matena chanka nyoraiga ekera abantu baraba Kristo mbatageti mechano ekera guchikorore mechano igakubona nyasaye oyo ngaigo sarengi ngakia koroti gaiga yali alio one kingo korane kanise yenda atige ekiatino chigende yankonyire nande no nyasaye oyo bono na atigire kumusasima ekiagaranga yarenge ekero gento gete kiaba ekero gento gete gekoba nyasaye no akorete ki no ali Psalms 34 verse 17 18 and 19 Saburi 34 17 18 19 ingi Biblia yote hapa Saburi 34 verse 17 nero ni gego tebaiga ekero abanyene oboronke bakoreranga bakonywe era abanyene oboronke bakoreranga bakonywe omonene ni bakobaiwa na kubatoria kurwase mechando yabo yose bakobaiwa na kubatoria kurwase mechando yabo yose omonene nigo ari ange nabo chingoro cyabo cyabunekire omonene nigari ange nabo chinkoro cyabo cyabunekire bunabono Christine na Danikani nabayiri bonsi chinkoro cyabo cyabunekire asenge nchiyokorara kwa Viviani omonene wakoreteki no ari nigo akobatoria abuberu berusirie moyo nigo akobatoria aberusirie moyo omonyene oboronge nigo akonyora emechando omonyene oboronge goikanyora emechando emenge korende omonene namotorie kurwase eyo yonse namotorie kurwase emechando yonse haleluya amen goikeme chande roto yenyore naenda aseme chando no togoetera tomanye goika igoro na ndio maana unaposoma kitabu ya Ufunuo 7 mstari wa 13 na 14 Biblia wote abango ya mabuga bagaka balia Cambodia abanga ibarure nkamoira nelia abana abasibiri cyanga cyabo bachikorire ko bachindabo abana ababuire mechando yense igoro igego so una abanyanguru tari abanyanguru bakobogoria matimo lakini abanyanguru aseme chando bakumera nero aselie tari Yesu nakia para togoteranga natotera sengegu amatera amaya ekiagera tuabeira babui natotere aria sengegu amatera tokoma na bororo linde goseko
Biblia goteba ng'anda ngerie na inje ninkore ng'aki ninkoiranerie ninkorokeria mang'ana manene abisikane totana komanya bono Kristi na danikani rangerio manene chinga kichonsi mobori ng'o manene ninki kiagera ntuto eteraya ninki kiagera ntuwa yatanyora elindo manene yokoiraneri bobisi nabairanerie bona kore ng'ana ararorere buya kore tande nchiri kurwa se gitabu kia Luka 13 ibungo bitana kemo baka kianda Biblia igagoteba ng'o mareng'ani bwo moko omogomba agakuwa no mareng'ani oyo omonto oyo manarenge no moko osimekira aso omogondo oya bw'emesabibu akagenda korigia amatunda aso omokoria korende tanyora gento agatebia omoroseria bw'omogondo bw'emesabibu rora emiaka 5 nachire korigia emiaka 3 nachire korigia amatunda aso omokoyo natinda anyora gento yonache naseki ogosariri iroba akamoiraneria omonene yotige omwaka oyo naende goikanyo burugere na koyobekero obuoyo noro kurame amatunda mbuya onyetaiwa elio oyo nache akerongo somo mwana oyo iga nabonkorigere naranga nchamo naye no mote osimekire omotoyo nga yosimekire asense omoburugeri ningo njieso omanya no motoyo ningo nyasaye litukase linde nabo nyasako na kokolire linga nonya korase dini nabaga netiaro na matunda libaga lyokorora matunda ororo mote ole boyansi obwata mato lakini matunda atakole diki ekiagara kerago koligereria anyane lyomana gokwangere kwomara iyo kwomana mune charani egosona ande gosone suti taliye alipea ego chiripea gobe kaigara roa chikora alinga urate nake lakini suti ekorambura kurugoro bakarali baka mate anyane ndamwamo na meyamo anyana mabebe masikani takora tiki teiyo lakini imeye dini noole ande gatogotera into abaruani bomonene Mañana te hará nombre tomo yo. Ahora gola do baita pelibos. Bigon kita que tengo tema. Es que no manana con digereria. Es que no manana go coligereria. O te vi son motoyo, nyonache, e kiagera mia que te tora chiro, matuna takara tiki. Na yeso te va, amanyinga ne tata. Moena enderi bageri mo. Wono motige ajara neliwa sa matanga ekiagera kanisa taikogenda okonyorwe sa matanga ayewe njirikero otiganga akorandi gotene program ngere bonga goikokorandi kobe wono rende gotetiga abakorandi limba kolengaki ande ko wo kwana byawaki amangana arandi gu kabango tebi gumba kole tigi wono kuminga paka nere go kale go haki na ko danga ngataigweti mangana aya wono Yesu akonya gotebanga manyingane ekero manana gotebanga butura Yesu oteba manyingane naende mwairi bagelimo naende kwae buli bagelimo naende libagari likwali tumia abobe naende yae kachinga ti naende Nyasaye otebanga oyorusia oyo okona gotoburugera Yesu atobekero obuoyo ngayago tobekero obuoyo wetera samarandi ao elinde gokona kurandeliwa goseno abekieni elinde bwama matunda bora Nyasaye ojikoligereria okumingo na roburugeretu nakiagara Biblia ate abanga bono nyotike nyoeri bagi elimo inyo burugere nyobekero obuoyo mondo na aroma te bwangete dini ngoma nyetenjengo chikosaba Nyasaye taikonyigu mura bora Nyasaye gwaja konya abana bane baeta matemo bagende chi university bonsi ara ona kubwate dini na magokabe yani abekerete Nyasaye condition oyo nero ogosaba ngakora nkora eke na inje ni koreke yani bako ngenterera na Nyasaye Oma ndo muno gosaba kwa magote abanga mama nakora koreke ni koreke nkora saburi lakini koko saba kwa tanga Mungu tenda kulingana na mapenzi yako oma nene yako kora uno waje kwa yako kole tenga hautaona mabadiliko lakini senge joko beka condition nkora saburi kora sabure ekiagara nende oyo bekete condition no lio gotebiwa akore uno waje kwa yakore bona naboko na koburugero litukase elinde naboko na koburugerwa wakire kobekerwa obuoyo
tikatochike chisemina, tikatochike wazengeto ki, tikatochike chikuruseti, na bombe tingaki, emeyegero tigekoru, lakini rende nje tiganda ababunande. Bono nche naye tuairwe chansi yemo, na kiakora Biblia watanga chinga kichirichio kotamanya, Nyasaye ga ombe tinga tarochi. Sega tabu kiokora. Bono naye gokoba moyo. Woko na koiguri nganeri, asaka ambuka yomenyerete. Takwe bisa imeye kanisa. Ngekoroke toke no imeye kanisa. Imeye kanisa na bato okora no moyo gomuya. Totera matera. Tokore kerege buya. Lakini yekera malaika bako genda iguru, bakaba kumuri kubaire riwati yakotebanga, agakure ruwati goborogi, akanga gotigoborogi, agatinda chwa, ase iko kuroro morogi, iguru tekore tiki. Lakini insa iganga kitu agaterire. Ekina gya chakire igoro. Tuagaterire buya, tuakora buya, meko manyeti. Naye chiandae. Na bande bare bakora kongenteraria, ngoma yetenjera bongo takangende kanisa. Lakini njikolira limapo byarura, nande kanisa ine rako genda, yani nyunga yangi sana. Ono nyebo liga. Katare ko bomunga ni munanje, igare ko nganya kurubuo ya, ekiagera ngina byarambuo yali. Ono ngina byara ataka menyeti kanisa. Inkiago tigire kanisa. Ungena nare buangete kwaya, ngati ko soe kwaya imuka momuro nare, ngana no nyine kera gotera nko igwende ko ndoma. Aye. Na ya gotogi. Ote dero kora koromere kiara kwa seti ibirengera ni chororo. Lakini yo ya gotogi nyasa orarari. Ke, ingi wana buangerete kwaya. Neke agu kyo gotera no korete ki. Biblia goteba akayo omaji taranta isano, akayo oneji taranta ibere, akayo one taranta yemo. Oro rende muna kwaya tuko se ibere. Muka mumuro ona rotangane tibosio. Chitarante chindio goja gochikorere meremu. Ke, tigo manana tokonye. Gatoko be dini, tako be dini ko bwaterereti. Ngoma ete ko bora kini, ete ko bora ro ko bando aro. Lakini inko koreke tubeko kutekini ko appearance. Tekini ko appearance hoi. Ngoi kaiga, bando raiga, bakaga no onde, anena korama. Tekini ko appearance ya bangina. Nekero umondo korobisi. Ako sunge goti. Osungo ro ko gana ukulire kuruti sawatanga oyatachie tiare egoti no akore taki. Kumbe goti akora matukata to, gese ya sunge tu. Kalire. Bona ina bokore te dini. Matigambere no rindi, ngo yoro bokomu, ninge dini yensire. Amere no rindi, ingo kwa edini akaramagi. Oigo kagete, igo ayakabe dini, korengera tinga no nyena kure, lakini igorebe yangu. Ane Dingane liliyoka. Wana naye na inche tigomana natokonye gatoro mote Yesu gakona gotuburugira gatwaire chance yemo na intutuame titoba isakaba emeterie goja kona chwa emeterie goja kwangwa goetera soko menya waito Nyasaye tokonye atokerore na kia koro materie ya magotera oto echinguru chao unekero nene uyu ndera karemerere ngibano tali koremerere nonyene kero obwato boko agachwa obwato abane bajango yobeire bali oyo ne gasi abo sango tokoli aba bali bakona kugezi tigatora aratiga ekereto iwa yacha no nabantu baye Nyasaye kamochikanga ire chi na ire tendagera so bwate minyama yare ko chikoli ngayaya etabu kyomo chakana na irete ekera irete tote abe ko somo lekizamo ko sene ngombe ekera yare ko lichinzi yaga ngobe kayare ngesi ko se yare ko beka kero munyama buno lengo endagera yare ngo ne ekera yare ko kachiga kiesho iba yare ko kora buno munyama onde bwensi mokolengereri imisundi yare ngo ko sendi yare ngo nuna sogete ngaya ga bono tingo yare ngia yo sogera kuwe kanisa ngate na yebere kanisa una nuwa bere to buato chinyoni nchi arengo chisese nchi arengo
bubisimbia eminyama yonsi yare ngororo nuwa karemereria mamisu oiketo ige gakoramaki inkibona yogosokera kabo ayeteba nga no matter what happens kanisa ero nonkoba nonya kende gyonsi nagekonga na kiororoba na injenta getekobera mwatatangaka haleluya amen ngibona gekuliyete okonya kubwatere ngoma tena ranga molisi ke tutaikondikere libuya aye alimbuza obo molisia mwo molisi kuagenda igongwa na gosoma maliko nyumba ya tata na saba to bako genda komaterra na komatogi ngibona gekuliyete mwana ranga tingo nyara gokora gosasi makanisa yeranga yota keteko ganderia moinari otike kanisa ke oli ojikuliye moino yani enjererena eria alike umbukiare ngekoranga tata ketieke kianga iga kara yura iga fimbo ya mbali haifanyi nini na ino sako somo keturangisa te ibungo bitato na tango isebe to saliarali abake musinga kalia iga na basongo boka bakali tango isebe to salise tigaga ngatindi koberera nganta ketenga ndikucharia ngoma eta ali ronkara wasaki obusani aya norosi obusani bokie basani tibago jabali ni rongo barusi chinko mbara ibara ni rongo aba gwatambuka ojitota gwaje tobere kanisa tomanyanga gotoro totoleke taliyo konya koligerani omwana na tokonye na intutwanchie dini totaliko na koligera lionde elina no nyantwa kule na intwe sakara ya iteli kwa bune ya Vivian yali ikirwa aseli yatalia Yesu mukutasali wome amangana mayara segendo asobwe abantu mbale bamenya tenseye eye tomenya teye buna yansireiga abantu mbale bamenya te na babwate kibesa buya lakini kuragera no mujana yani ese kugorege ntoiga maraba gaka aise kugorege ntoiga se toe familia yanga nero ochireiga igo gekobeke kone okoigwa kona gotebia bana ngoma nyete uchumi ngayekali ono uchumi kaya agenda igoro igotogo kungo uchumi agenda igoro oma eto materi naro gotera nga money is not the problem how to use it kiwa zada jira kiomo chando enchoro go chitumia banga mota wanja mara takiende tobeke mon no nyangwa timokire o montaña ora mariga korera ago tanga ngora arete gento gete osa bana talibo dane biyo na kendo kene yo monte chande irensa serioba aya kana beka monu jojo te jaweza kutokea chai o montaga jende jibasele o montago le tamaremo abantu bane batamanyeti yani akumobasoka no yonsi byakorire ngani ono karara soma Ecclesiastes ibere 24 na bere ngatorie bintu tuararo asiri go seto gachirani mate muno ko gachamono muno ko gachira bane batamanyeti akaro ko ale koliye igebeterereti ande muno ko timokaiga ekurate elientanga ni ekobekwa igotoko chachana tokurua nande toterabani ngaki ende gote karenki abetenga mugeni njo mwenye javanya nini motare kora takiende no tobekeriko nonyaba ganimba chiretu abarende na intutonyora mariga tokorera ekiagera mama yetenge binte binge byakorera baki yakiga ire Ecclesiastes yo morandia ibere 24 Biblia Bibilia ni gegoteba iga egenze kia omonto aranyare gokora no koria na kunywa yebano nakogokera ebintu ebyachandekeire kobinyora nkamanyanga nonya nayo nigo akorwa ase okoboko kwa Nyasaye babinto ebinto anya byakire ete binto tokarangaki abinto abagaka ite binto tolie nonya twakure tokutura abantu tore moyo iga nonya moro gyotare gocha kuyate abenga narenge nchiora kini eliara goika korangaki ekyagere steki rekore teki hey ite binto bangina mare batari ko bunjeri ta ko bunjeri bwana monya kogora okonya dangana tabyo mugaka tobesa tokoro monyo bwanga elieri buno hakara teki abangina bane bara bakora arwale tepi lakini akajeteli busarasini abana bakunya goetana arakoliki kibesa bako moye bali ereli busarasini chikole teki ontwa go ikirinjera okwana lingane limanga obegaki mangana yaero
ende kibesa kiri aliye soga chete mbora chikokonyi asi oliyo manyete kako chakolera yakolera mariga yomogoko manda mariga marakabirale maya kona wati mokire lakini kibesa chakolera chiabotigareire che unchebesa goregento abantu bali banyangwa kure bamo mintone arore kutuzitwara kabosi ngora gorobosi ngora gorobosi iwakwara tiririye no zitwara che uncha kabesa namba ibere abantu bale kerati mokire kurwa sobo ko bwense ekura te kobekwa koiwa mono kobena ki maye kura te ya maya ya chebirindo ga kondo kule moina obe ndiale goku kubo tuko mbona maambie si imiaje tigaku gaki gusoma koko tinanyuome asi bono genda tege oiko jabirindo bindo awati ero maji lakini riye weli wati makiatera ngakwe amakoko tiakore maji ke aye eriye tari ya makirire igori buete kivenda na gento ki naye bange ekiagara makweli na kore teki naro mada baga bare manje tembe go baga bare batancheti abangina bamanye bitu bya base bakacheti akonya batabanga njoma nyete bibira byo ndugu nonyango na kugoraiga ebira bitinde timukungwa amanyi oyo bono moko na kugora komo nero kugorira nada akona kugosabira nga yenya sai tari bijya gosabira umuntu amakweli lakini utare gwanja achali mokore Ukiago sabera achali akumo basokano tate abanga kendenge kora teki 13:22 Proverbs mwako myanki hawa barangani komena sate ungo 22 kwa higerere kusema na yeresi Biblia inasema mtu mwema huwaachia wana na wanawe urithi. Omuntu omuya igagotigo mwana sa abana baye bali mali ya wenye dhambi imehifadhiwa kwa ajili ya wenye haki. Agotigo mwana sa abana baye na sa abajo koroboigo lakini ya mali abantu bali giri baraba batali abanyamoronge igatigareire abantu bali abanyamoronge abagakonya gwakorire kende ayeteba ensi yabono bona makweli garerera ale choto romwana ndakwananga era makweli abeire bosa tenga lirikare ayintege ndo kelikwanyorire teba ngaki nonyana kure ngento ketenkerase kete kusaba tari baba bona ayekanya ko kirigo nganja ko teba ande gwa bangena mara baba baba teba abangena twanyore tenga baragera tukugango nakia ko ara tokonyora tokobisa ekiagera ko kwa matebiri anya kwa matebiri mburi ingete yakuyiga meroro ale akoberi boti go chia somo sani oye ora baranga tigabara bisa kabona ayo gwako obera na gotoma inkyo ko ruseria o bisibore mino ane kwa irero yone igo kwa na ko somemera ngani komena yege bunge kemo ngomo kungomo ya akiagora ono ko ngara ko ni kera manura nyar ko ara ono kwa ga jangi wingi sura maria minute we are omekas into otokorozi chinka kana basaja batu wagachire into tokomanyanga bono enyombe neta getebiro wetani enyombe basaja aratire biro neta getebitamba bikwa rugoro omaye to basaja era rotare bitamba eteme janda yayi ngi bono giasereka era ijale to omageni karanzere gentoki ahana bono iro kaliki agotire no biro biro bitu sikete akaro ki arule getamba omoito dio sokire gwachanjirwe bitamba kwareta kwara igoro ora dio magani achire mugaka gakunya kumugambia ari kwanyoro iyo lirege tamba akeri ora tiro moito ono kuminga gakinga kibano ihongo suka gojiange mwakeri iko motari arore bo yani ganyoro rusiri ono muna tora bangaini kwa moe sigiro kwa metenga papa prenda jigo joro rusiri gento kera tari gento go musimo gaka go kwarangeri ngo ikora yote abiguri ngano tegene gento kyoko Rusia ngoi kara ria komori ngaki buya buyegente ke kya wama yo kere yani ndero wacha tomenye tinge ndero keri kya gatire egetamba keri bekere te kurugoro asi bano go mogako icha kwa kumena ki aya Rusia mbura ya motuera susubalire ngai kagaria oe wesigi nonga hapa ni kubaya ensema kiere nani into ngita itakoteaba abagaka inte bintoka naye nyakuarete tako na gosakari
Tako ya tanga bono ndagete ayendu ngwa korete banengo laberi yao. Na bugango ake cheki nechi simitia 30 endugunye lakini agarora bwatira ni endugu eko batenga sister anyo motore nare gokonya naye igogo gokonya gogo mokungu anyo mosacho gosacha ga 40 ire naye korangaki nenda bakungu bande omete mosacha korosi chibesa lakini asichikobe kutayo wacha konyora ngomongira korera yaka goreire mbori nera kona goete metema ngembori ene yabirisikira ntomera nganya kona komorize liko yako bwatera ni okogoro erinde riyo manya ko manyange bito byabirisikira ngayi bikobera obirisikira hey yana mongera nano kona kombo ise ko jisa michio boliri bono mokungu na bare kenyoro karansere te bisonzo goro magaiga chochote chagweza kutokea wala tigana ale banga ana bisabike nonyana soka tisoka bosa inkyogo sokera igaete motebi naki onye kwaro lirenga tuwasinya nire bono ancho soka ekiagera je no ngoreteki njoga nansere bisonzo go ngate motenga lirina bwate kieni lirina ale gusuma libune toi naye kwandoje bono na ikire sengo suma liyo muntu kagankorerande ngaingoji nkyoko na konganya igwa bakungu bali banjete konganya anyana basaja bali banjete konganya 28 Emerangani 27 verse 8 27 verse 8 Biblia ni egoteba omonto ogotama korwa bwoye omonto ogotama korwa bwoye nigonge bune nyoni ekonganya korwa ase egesokiaye nyoni ekonganya korwa ase egesokiaye igo mokungu okaranserete bisonzo goro aene nyoni omosacho okonganya chikwa menyikemeranga no biasara abange tobotaite tibonda aene nyoni naende fomi ureri gwatumiete konganya naende nero gotumio irane kono tiganda arabori gabangi bagia bagaka bare moyo irabe sirimbi ya buna pirri abangi na mwensi moya ige kenyoro bono totagete mogende erinde mochiko soka naende oboya marenga bare irane bagaka bari baba kango bari bara irane muroja mangana igora igoma gatanga onye chinga kijire nyesa toro keire njirichi kito chabo gake kamuranja gake kanga barabara musangire kanone esirimbi erabuga ngapiri bakungu bara aganda abasacha bali ya bakungu asoboya mbarenga bara ya bakungu bali babo banywa mate igo bago te abanga nguru twanje kiagara tuatemira se tuare konyara bono reno nye yasinyire igo yakorire ngaki ani egento getubwata metina abana nabwecheire ogogo mwaka bate abanga anyata agenda atiga abana bagonjanda ekeneke sapwo kebe nanyorete romo kungu mona otanga anyanta agenda ntiga abana bana bagochandeka aro nare gokorero ngai moroje ngike babwata nenti hey bakungu baranya gotamye bintu kujisoba Psalms 45 verse 10 kibiblia otayo Ise inogoko vendororo ayekora shopping ya kifahari bairire ayekora kindu kunyara lakini tako university seino ngano okagorete ng'ombe no okagorete sese no okagorete gosenge ntoki ng'ombe nyetenje ni soka kurwaiga njoma eteti ngo chandeka ngono masaja agote na njoma etene me abuno no chega masaja chikuliria me akunia muna babugate chizenzi sana okagane cheche oyo bwe sensi ya gatale bana ama etenga soka kurwa ekina nyorire yaisanire asomo 45 verse 10 Biblia ni egoteba iga aye omoiseke bana igwa tegerera mono eba bono abantu baino na abe nyumba yaiso ayabana korama gendero buo baekerige koko nyora asuko basira asubo gimobo lakini nyebintu bya magendero ekyana yobwata abana bagosoma erinde banyore fisi tade abana inje na basoma na batasoma ngabana maete ane kujikenyoleke nderi asemita kana tigi obengora jade kole ana no ruara to ko ri gitaringia ngaire ngibara jiwaka noro ayanya gotakete gokurwaro ri gitariengia anya gotakete omenyo bobo ya abana bagendara ayona bagara ya 24 verse 3 and 4 Proverbs Arangani 23 24 ebungo bitatu na bine Biblia da
Biblia niyo goteba iga 4:3. Enyomba nigo ekwagachwa n'obung'aini. Nyomba ekwagachwa n'obung'aini. Na yakong'ibwa goetera ase okumanya. Ase chisemi chire. Chiero ch'echinyomba. Eyo. Nigo chigoichorwa n'ebinto byeng'enche enene. Na ebyokogokia. Amen. Igwa. Ebintu ebibikire taliye 32 inch. Esikirini taliyaro. Taliye metungi lita 310. Taliye maroga ya manene chumbo. Gozalia deberere pata furai. Ebintu bikire se nyombe na abana. Onye nyasao gosese ni na abana batano. Chiere chisano chire. Onye na abana batatu. Chiere chisato chire. Erindo yo mogaso metego chia. Aro mwalimu oyo ndego chiga igane lecturer. Oyo ndego chiga igane mu accountant. Erinde nonye kwarwarire. Kwa ibuge kabanga egari mane ralie kenyoronere. Ya erine ya musindo buge turengi. Okay, ngaye namba ya yere. Aro ayatata inkore. Ngakioga ndereta ga bumbu ya more omongera ga bworwarire mobekange gari yo komya minoko ramoki chiwese kya maguta bunanko butolezi miga na atomire omo minyoki bakema erinde korema naende omo manyagitari to kwanenere erinde ka omanyagitari kairwe ateba ngari ngori omongena bunora nyare tumia ki mashini kiri kinene gichobo gimabuo mongena babe moyo onera batasometi Doroje nanya roko mbega. Tolungwa nyomba. Obe. Akungwa yabage. Somi abana. Bali bandi kia igete goetera. Bono pole. Sabira abachokuru. Ekiagara. Abachokuru nechi gutwa. Magana inga yale 17:6 Proverbs. Wa magana yale. Abachokuru nechi gutwa. Ekerone nata abachokuru ababuya. Nonye nekero ruarete. Ogwagezi mingaine tata mojo koronga ibanore. Ya yanje na irobinde. Njego ruarete. Nane nyigwete na iseo. Ya baba tokwa. Ngakigo. Kekisimira ondra oninga babango kwale. Omojo korongo konyire gusara okonyi. Nano omojo korongo kokonya. Nori naye kwale kwa kende. Tadi oyo kwale ko iwo ogwana. Kwe banga mwaumera na gesieri. Nakomona ngigwato. Mwana yana to mobos gacho mokani boy etinge yere maten sabu taro gotoma chize jwa tire paka anga to igeti ndinga o mojo kora kana ko makwaru ari ata ngota go kugane mbera ya ekwe ekiangara na kende ki yange yo kwa kora tenga ki igaba ngina acha abacho kora barenga onsi erinde no nyakende nkiare wazo mawore bugo 17:6 Proverbs Ige goteba iga abachokoro nigo bare egutwa ichisokoro cyabo na obonene bw'abana nigo bore abayibori babo igo bano nyagotagete gutwe igo kunyanja ke kunyagokina kana konyagombi lakini abangena mano ababedini babwato pagusi bangarebeka debe kekera ko igunga isa ko chakire ko kwana ne sau nera ka bwa no kwara yawe inkona njendo limoina nera karolie se chakobo aga ya ndengaye na igule iso ko kwana ko sema kie bangengo omwana yakamoyori wango onyole esau na bwa dengentoki amarionya ngakinje ngoja ko bangi na muna toire kisensi sana amo mala ko mate to banyolete onyoro monte sensi nge mana minya kabo kitao ikera Monoroche abana tora bangaini akamatenga ya oroka geti ndaka ngoni kaligo choro inga saburi elinde nkoboere akamawaera marionya kobo kali sankwa akamawaera nge kuwa bono mogaka chiko iwerio bamita iwucha kobo lakini akerago chiko bwata oibunimo yomba goto pagusi ndero ya chaka kale bono mogena na babwate amomuragete asenge jako nyarabuya iyo kunyo kwata omwana ondengo cyari omwana onde otaririeta oyaro otari kunyara kono ogaturangi narangento ogaturangi wana nki ogaturangi ara kokonya egento bwebete neke abantu bakofamie iyo kana ne ogaturangi onde na kure iyo akonyo sara okonya kero monto tongira senseya esababu ne konateki ana bwati baita yaye na bayura renga garo bosa kunya koninga lakini ye sababu nero nya samo bekere tarabu ona senge chobwa to pagusi na to kosomera to kuigwa
na abana baba ona tugasomera nga tubese gonki bareke ronda abe na gotire tiba kuigwa ekiagara mbakubuli ngaki oyoga ndebitimba ise kumujwara no maitenga kyombe kyo moise ko okabere igaherera tio tuo makali kyonse no maitenga kyombe kyanjige tetangeti ngaitera yesa ruki kuchi ande tiko konya kokorengaki mande no nyamba kaba murambale bangire asenge njaro motaka ande ko tero motaka wana akoro kwa morogi okonga oyere na ndetera dagira tinkoli ni bagaga tera ngata mai tiko karanga o mayo dango ino morogi yani ochenjiri ngano motaka yabo morogi itukeli mango kumiole bona ikomie kumetio muuko akara kwa rualire dizio gwete nango moto nakonyora kolinge oyo bwange to morogi atebe nga morogi tanya kolenda muruaire eyindo yose emereti nakore tiki ngokuore gosenko bori ami ntomota wanja bando onse anyamba kaba murambale wange tabanyina bya aho tangero ne seitan nanyora tu muchi oyara ngetino chigenda rangonye oyara gosenga ki na Biblia tebanga tito ngaineka nyasaye tali wakorerwe cheche ekiyogosima na kyokoranga wada jibaza kyobogotu biba gali okogorero mongina gosomo gake gento keliaga neiri kyabe kyao oya ngatebanga enjera morende timoto tayora morenda iko okikori gari orendire okumunga aga kingole ndubare lakini wono nari endire igwa naye 28 24 Proverbs bali bakoli kibazo kyobogotu omo gako gojigokwo gotigero mongina kende ababara amatenga mongina amangana nabere achore buruki gosepani wano mongino epani igeko nsamba eburuki igeko nasali sasa ngibona ndaje wala katigaiga oba wana bali mokonya kuruchi option soma ego tebaiga omonto okoura ise gosengina enibo yabo erio oteba ebitibirie bibe otebe ebitibirie bibe oyo nigo ale omogisangyo wogosira weboyogosiria igonaye kochirengeta abaibori bae ekiagere nekiabo kogotaka kobakonya bakonye batebe ng'omwanone mbuya monaso ogonkonya gwankonyire mbuya monaso okondene kwandendire nayorendwe boigo Bibilia goteba egiasi birunsa yanjeiru narari ringana lirio moibori yateba ayamwanche bunare igo ekiatari ayekwa motongete nonyenere ngocharuna kweboria oyo bono noli nare gokorera bobe nakiegora Bibilia goteba ngaki koramaya ogende ekere gakiera ike okogesa gokorete ki no muswali oteba tenda mema fanya nini Bibilia goteba omonene natinyekera ririga kurwasa maisabo amakwelita kobo nonya no kweumia monana abasesenie buya mana sogo ntegerera Nga baba na kumanya bwakira ile koko mai ga bigite buyole ngai ngati ukuru airini oyo seitago soyo arali wenga muga boy ora letire ba kolang Ijenya como que gato mira nakia ba murabane ba tanga tigane to ibwe ke swahili akuire ke como eresa baka moko gendo teri oboringe chairenga nga 20 chingima ogenda kami to bagi ebinte bile byarimo muberono yorimo buna bono yo meteye tusi oyo mokara akonyekera ya mambi na boko dedia bagura bakongonte meteye go ukanyegete mojeri adanga mwara koleta isonga karatiga family nta ito teba one thing na jana nyora abantu batamaidie kubusi na bake ebale 4 out of those who came from Mombasa. They are 14 in number. Those who came from Mombasa, they are 14. Wala ambao wele lugha ya Kikisii ni 1. Ono ni ngule ka saba ndo bane
Oyo lense mata kama tenga iuna te. Kingo nya kulike. Bona igwa gaiga. Before you cut a tree, you will never understand the width and the length of the tree until you cut down that tree. Today, you are preparing your mom. You will understand after the burial that there was a woman. Bono muraman. After mwaro lila maraba, nalimoja kurealize. Mwaka, you will realize. Finally, the Bible says, koromukia, koba no molembe na abantu balenga. Bonsi, koromuki. Puno kole to muki kutuoma chinyomba. Matra boko likanga alitinda atuoma. Puno ole no muki kobeka mabera amachi. Kaba no mukia. Buna kuwa bete no muki koleto uyo, omofeli uyo. Kurunjiro mayete bintu nebinga kwa mongainete. Amangana atano na ara yeke. Ninko bekere tinga kuruli kwanya kubeka. Esaruni ninko ile kuruli na betu kiriko. Nkolini endege. Nje monta yoro akomani kuruli ukaja komomani agotigire tubukima ukuri ayebweka. Yani asinge chumwaro sana kinatigera ngiki tima iti kuna mubugite ngogoro kigwa tangani bana e familia dingana lyo moherio igetabu kemerengani emerongebire chinge chia isatu yotebaiga omuntu mongaini nigakwirinde kurwa sirio mana lakini omoriri nigakonya kuomana kereza no kuomana ale yara le mbutura tigete mesa ngoira igoja kirilio mana se yara omonto mongai taikonya kuomana asobo gimobo omonto mongai ni agatanga monene toisane asiritaria Yesu mona baisana asinke na wetani asonsi pasa koranga ngwa bwa tomoika ndiro konyora ko maite no na muntu bwibuku onyora to muiko mu bikuru basinya sai gatali yonsi ikuru basinya sai okay bora na batebanga ki igitabu nari goja kurandia kia Jeremiah 22:19 atanga don't die like a donkey, don't die like a donkey. Monto ya moko nga jisrun niga kwete nebunda atanga niga rati ni kutarerwa why because niga iteta abantu bali innocent agaitera manyinga agasukia mabebe ta bana ntakani bibi abagwenerete when he died the Bible conclude that he died like a donkey. So my dear friends who are seated here, before you die, and you know, one day you will die, be acquainted with God who is in heaven. Kabo musani unyasai. Because today you are here, tomorrow you are not here. And you don't understand what tomorrow will bring. Wikirabu, nakimogante kiaga na kodi. Yasa basini meya Yesu irumotori ito. Kusabatori. Moneno ito tata Nyasaye oyo mete iguru oyo lege tariki miaka oyo wadutungi tase kini kiao nando ekera tuwa sari me Adam tukwa rangambi yetu sirekana na kare okale to mwana kwa so musalaba edinda toboli 20 agatuwaka niresira yo witira manyinga so musalaba kurwelio monene we are free from sin tuare tiruwa se amate yo bobiale bwao bono monene twakubakira se marogobe twagotogiria samangana monene gwatokoreire meyo mwana ogo no gusini gwakore meyo mwana ogo no bogima bwakana na karebore monene twale usabanya nkeye ne amate yengima
obakora batenengu beringana liao nekero gocheria kabere onde tarema oso asingeli watoroseire abana bao barware nange. When they go back, grant them with traveling mercy. Nekero bago ikabuya baba kilitaliao osenikero yo moyora tuamanyire birone biao neringana tuaigwa ituagacha sobo gimobo na neri tuagacha sobo kare na kare nekero gocho monene tonyori bagali nene yoko gotogia asenkeri watoroseire sinikero yo moyo igwa mangana ya muagache edindo netarua utagachiri asiringaneri uwanja kwa okoreke ime ya Yesu oyoro mutori itu. Amen. Abo ando simurigetia abantu babakorera inwe. Na inwe mubakorera bo. Igo. Ekiagera ayina aramachiko na mangana ababani. Tira igwa. Na kirikendo igwetwe omonta okorere naye mokorere boyo. Igweto monta oragire mwai. Naye digaragire mwangu. Bale kama igule kebungeki. Kiriweto okorere naye koranga. Maete ko igweto monta ko iroteli ya wakadere besa na wewe siku moja fanya nini? Lipia yeye. Mwana bakonya suku igwe kebungekio. Yasa abasini. Bono ngisa ni bono kiagera mo igule kebungu. Madam Bema. Injua maene. Omaete bibiti ebu no korusio ende akonyali bageso. Eyo kinetinga ngetolende. Oboruire bogo jabweta ndi bibiti. Igo mwachire buya. Na abantu bale abagokense abagokwabo mopa. Na mutara na barabunjira. Baka kugutumia matoka ngagasa amaguru. Baka moko gendo hoteli oboringe chairenga nga 20 chingima ogenda. Kaminto bangi. Ebinte bile byalimo. Muberono yolimo. Buna bono yo meteye lusio yo mokara akonyekera. Kya mambi na boko dedia bakura bakongonte meteye go kanyegete mojeri. Danga mungala koleta isonga karatiga. Done jingene diga ko gachanga leri goliyo ganyete. Ochigwete through osmosis. Kara lucia gorogoro buruka nerire dire no machere kara kanyikira. Ngobate mesio gite to gite te mesingo ndita kuna mesiedi. Ogo kupi. Omwali muombati. Osongo 5 noti ya ya girini. Aba nando mukungu na bara gosegete omosacha umane bakakago kirete. Twensi gato baba kungu. Ogo segeta kwa mago itu mwenzi kutirimbuka. Ande kwa yera kinga nachire buone ine kanyaruka ga ikali 7 nachire buone buo iri karatina ekiagana na liora understanding embule iyo kwa maete gweta climate ya change the aya yugo ewan karate yo mo akole karate chibesa pi igaba mutare taturagite pitwensi pio monta tukitere bauri ne bunduki ejitware tane jitura sangeli ria kabiri njiji abachi nyingi tata mbia mono naye asiki body mbia mono na ande ba ai na ande kuegeria bande ba manyena parabu to bugia ebuge ko gocha kukunga tibako abantu bale batanga ngane era bwe kokugweregeteki kuno monta kuegeria matera bweka ogo chiko suki gwake ana abatigire otutigire kangoro jo tora tutigire bona kurua itiamba boria mani ko baborinde buamba boria mangana atatu yengenjo kurua buna tu asangiririe besa onde naro igwete nga atabe titakwana takwika buaye
Nagwar mo kwan. Akia bangina. Uwe ngababa na kumanya bugakira ile ko mai gabe gite. Buyole ngai ngati ukuru Irene. Oyo seita go soyo arali. We ngamuga boy. Ora letire ba ko lang. Injenya como que gato mirare. Nakia ba murabane ba tanga tigane to yubwe ke Swahili. Ako ile ke kama eresa. Bona ba mure ba bogete bona no koleta yo minete tuki nera mine bona se ba buwe kai. Bona to kumenya mukungu no yo retire. Bona se ba minute. Bakaka chirongi me bonsi. Akiba estagashi. Oyo retete a minute. Akabochora kabike ring. No ya retete abochorete nera kabike kamina. Bona to kumenya ka tanga to kumenya oyo retire. Bonsi ere suru. Bonsi vale chen rosikito. Mwa ko na buri nga yani mo isikona hande tero muro mine to motu. Enko ligiri sasiri ti mwa kabaka. Uijati nyole lia basigari. Akiese nga kibono basi to koja okole ibungo bono gake. Ebukuye gatanga makungu tabeka yanga yo musaja. Moko tuma bono. Deuteronomy 22:5. Eko tango mukungu tabeka chianga chia basaja. Akia bakungu mwagere chirongi tu akakonyu na 40. Bone chirieli bu. Chirongi chia tobulira basaja. 40 tu akakonyu basi. Abakungu bakaka imenga ndi. Bono mukungu kale rongi ime tuiko kwa mukungu okora ngene ekira kitakia chiyangi. Can we consult the Bible what it says? To basa ko tangane bukwe ko ruaralia. Bukwe tangane ko ruaralia. Maega. Mwaiguleke. Ande abantu ngo jiko kumule kansa abange ekiara bakungu muanje liko beka mechibi mosube nsabo geka. Mwaigula bakungu. Na my address, my choice. Oroje sabe ke wrong, who is the head of the family? Madra baka kana inu ntu asoma bona etole ngumbu bana bachete ngambo bono museke erongi mukago erongi na erongi muaji sibeli rimo jiano rimo mambi bono ligie ya gonye nyore utawege tie ya burayo ko rero hago cha kukuminga ga akiga ha egento kiko cha komokonya ne megu ko ngetari yane na batigire basi ama ni aje basenga polisi rusi besa ndo kumanyo yoraje Igo. Naende omonta akoba kiria kuri. Manye giyo kuri nae tia kuri kiregento nga njine Smith yo kantali kuri. Bore chakoya. Nanjuma te basta ne Smith yo kantali kuri ne sengen. Nanjo montonde basta ko tebanga kangana so grab weekend atenga haki miaka yangire na eke miaka yangire koranga ki tiga litaya anyo mongironde nero egento mbirera bakungu bakali ko beka magura egento getege nganera ngo situali gento nke yo situansi gento ke ganin keyo basta karanzo amerika yo kan batige bagende Ecclesiastes 1:4 utu mogende 9 Ecclesiastes mubiri kwa bugango basta kwegora bugango
Unola ligwe society onyo alijisiribu bwana. Ecclesiastes 1:4 you skip you 9 and utabeke maiki ine isaine maiki ine isaine katenje ngote ba no kosoma. Barandia yemo rocheru airwa kane. Tigatebe. Yagote baiga. Ojonyo. Ekegorie kemo. Nigo ke kwebo yike. Ya. Ekegorie ekemo. Nigo kegoeta. Kegoeta, yes. No kegoeta. Ekene yacha. Brende nsinigo egendereta kobao. Igo ekegorie ekemo. Nigo kegoeta. Tari ndutu alengo. Mbare ba alengo. Ndiandara batei by the way. Nyoko no arenge. Nyoko no arenge. Akaruo. Chingiki chigaswa. Maite baite ko ego waja kire kueba asoko emetunge yoko bega kama kwa bege sukari kede kwa be komonyo waja ka kuliki genzanga ki ngongure pero iko no chiete miaka yawe ya eri onyo musaja kwa waja kire kueba chirogi sikwa etio mochibi kwa ebe chinde ibere igama tuka Tolinse Kaya kianda. Yanda? Era yate baiga. Ne gote batalia Ayana. Arengeo. Kale nao. Karatia. Lias number 1. Do what we call lias. Kara lias. Gain momentum. Chaka wana. Anchake ayana arengo. Mwalimu uweke usinkara kwete. Chaka etata kara ikanyeka naye. Aya arengeo lilili. Kara kuana aya arengo lilili. Aha. Na arago chikobo naende. Aya akoregete. Kare. Aha, turakura. Mwewa. Kentonke yo kegen. Yani onyene tukio konya gweti gechara iga toigo kwa sabantu mba iteti. Ba ko. Kentonke yo ngabono kwa gachoko kitaiga ngoko kitabantu mba chako chaka. Mba kitete soto mweka gitua oruwa kiruka giturwa papeli. Ekikia rengo kare. Ngaki mwewe. Gochiro ngimbo no gutositwa. Ingole tete yeba chokete. Ingani finished. Mba begete sodomu and finished bakaiba kabagendoki. Eba bete dibu. Wana goikira. Ngakimo gonte. Kendengermo ora leta kegen. Nani aje na kuja na kamu mba kwa nitivo Oroche onyo ko buya ro mwana kwa ja kumuruka nga kamam Nasokoro babu osaliyo le mesa nalia usalimono Bona bono gwita ni ayo kurwanya saba sini kukurwa wagenda na Yesu akulende me ya Yesu yoro muturi itu. Amen. Ya saba sini.